Jrai New Free bơni biă mă mĕt wa, ayŏng adơi ƀuôn sang, dua ayŏng adơi kơmơi hrơi anai mơđung tơlơi yăt lê, ruă rơwe tơlơi hơdip, phung Đảng Cộng sản Việt Nam kơ ñu lợi dụng nhân quyền và tôn giáo ở chiến trường Liên Hợp Quốc. Yua anŭn wa ñu kâo kiăng tơña ih. Yua hơget lĕ Yuan anai ta ƀuh lĕ ñu huĭ pơmă kơ arăng thực hiện vấn đề kơ bộ luật nhân quyền anai. Tơ ñu ƀuăn grơ̆ng lĕ 2020, 99 dih. Ñu thực hiện mă mơnŭm pơ anai ta lĕ 75 năm ih. 75 năm. 75 năm. Ih lăng anŭn trŭm đời người lĕ. Tui ih ƀuh, ba đời người, tui ih ƀuh tơlơi anai yua hiư̆m pă lĕ. Đảng Cộng sản Việt Nam anai lĕ ñu huĭ pơmă ta ñu ƀuăn grơ̆ng anai ñu Liên Hợp Quốc tŭ ư mơ̆ hă. Kơ bruă ñu ƀuăn grơ̆ng anŭn. Ñu hă Liên Hợp Quốc ƀôdah Liên Hợp Quốc prŏng hloh. Dŏ anai lĕ, tui si kâo ƀuh snei wa ñu. Jing ñu lăng kơ Liên Hợp Quốc anŭn lĕ, seh hơđeh mơ̆ng ôt anŭn yơh. Hiư̆m ñu ča pia, hiư̆m ñu ča ngă yơh. Hiư̆m ča lač yơh. Ƀôdah jih jang tơlơi anŭn Liên Hiệp Quốc, ih mơ̆ dưi lač ñu. Kâo ƀuh Liên Hiệp Quốc ñu ra lệnh blah čar lĕ ih thâo mă ta lŏ. Ñu nao blah Irak. 28 nước đồng minh ñu nao blah Irak. Năm 89 ñu blah ta lŏ. Lĕ tal dua dŏ 2003 ñu blah. Anŭn yơh Liên Hiệp Quốc ih mơ̆ dưi ôh. Arăng pŭ snăk. Ih ƀuh sĕ trụ sở Liên Hiệp Quốc anŭn drơi khan năm tuôm ƀuh yơh. Djŏp hla kơ djŏp čar. Dơ̆ng mơ̆ng châu Âu anai. Jưh tơ anai mơ̆, phung dŏ tị nạn cộng sản dŏ phung Nga anŭn ƀuh yơh, tơ anai mơ̆ gơh rai. Dơ̆ng mơ̆ng Afghanistan, Pakistan, dơ̆ng mơ̆ng msĕ si dŏ Nam Phi dih, phung ih mŭt dŏ phung cộng sản anŭn tơ anai mơ̆ gơh rai. Dơ̆ng mơ̆ng Trung Đông, Ấn Độ đa, Pakistan, Afghanistan đa, Syria pơ anai mơ̆ gơh rai. Dơ̆ng mơ̆ng čar Mi dih phung Colombia, phung cộng sản ngă kơ gơ̆ tơ anai mơ̆ gơh rai. Ih ƀuh yơh. Ƀiădah ƀing Yuan klin lăng dŏ anŭn jing dŏ lệnh. Ƀuh arăng lač kơ ñu ih thực thi dŏ công ước dŏ nhân quyền anŭn ƀuh yơh. Đã ký vào năm 48 lĕ Hà Nội ký. Ƀiădah lĕ 75 năm hŏng anai lĕ. Tuyên ngôn anai. Tuyên ngôn quốc tế nhân quyền. Ñu tŭ ư lĕ ƀiădah ñu mơ̆ ƀu msĕt ôh. Ƀun wăn ƀun, kơnap wăn kơnap. Krư̆ phung đaŏ wăn krư̆, hlơi pô dŏ ur kơ tơlơi pă ênô mă krư̆ ƀu djai mơ̆. Ih ƀuh yơh. Anŭn jing hŏng Liên Hiệp Quốc, ñu lăng dŏ ñu hlăp. Leh kơ gŭ tơ anŭn drơi ƀuh arăng brơi ƀu msĕt mơnuih pô lăn ăt dŏ hlăp mơ̆. Anŭn yơh. Ñu blŭ mơ̆ hmâo mơnuih bản địa ôh. Či mơ̆ hmâo arăng ih Hà Nội, ih lăn ih anŭn. Trung phần cao nguyên lăn phung Êđê lăn Jrai lăn phung Nhar anŭn. Kơ hô Stiêng anŭn. Kơ hô Stiêng Sdang anŭn. Leh anŭn ti Ninh Thuận, Bình Thuận anŭn jing lăn phung Cham. Leh phung dŏ Sóc Trăng, dŏ Nam Bộ anŭn ƀuh yơh. Phung dŏ Trà Vinh anŭn jing lăn phung Mê Krôm, si mơ̆ hmâo. Mơ̆ thâo blŭ ôh. Ih ƀuh yơh, ñu lăng kơ Liên Hiệp Quốc ai mang tăm yơh. Yơh, yơh. Ƀiădah jih tơlơi lăng ai mang anŭn lĕ. Ñu čang lệnh Liên Hiệp Quốc wa ñu. Čang đơh Liên Hiệp Quốc. Liên Hiệp Quốc ƀu thâo đơh ôh. Anŭn yơh. Ƀu thâo lệnh ôh. Liên Hiệp Quốc jing čang lač msĕ si thay vì msĕ kơ nur yơh, ta ai dia lệnh. Ñu quyết định drơi ƀuh leh hrơi anai. Tơlơi kơ msĕ si drơi ƀuh anŭn si tơlơi ñu lač hrơi anai. Jing Việt Nam ñu dưm hơdră phiăn CPC. Việt Nam jih prăk yơh hrơi anai. Ngân hàng dŏ Sài Gòn anai, SMB. SMB anai. 800.000 tỷ, 800.000 tỷ. Prăk Việt Nam. Khủng hoảng yơh. Mă 18 čô. Giám đốc anai dih mă jih tăm yơh. Yua ngă arăng kơđăl prăk lah. Đóng băng ĕ? Đóng băng tài sản. Dŏ arăng brơi kơ ñu viện trợ không hoàn lại, msĕ si drơi tơmŏ arăng brơi lương lah. Arăng brơi lương drơi msĕ si dŏ drơi bruă drơi ngă yơh dŏ sa mlan dŭm drơi mă bruă tơmŏ. Arăng kơđăl yơh. Arăng lač mơ̆ mơ̆. Leh anŭn arăng brơi anŭn lĕ, anŭn lương drơi bruă mă hŏ. Dŏ arăng brơi ai mang brơi. Free dih yơh, dŭm tỷ đô anŭn, msĕ dŏ Joe Biden čang brơi kơ Việt Nam 1 tỷ, anŭn mơ̆ lŏ jing brơi ôh ƀuh yơh. Anŭn snăn lah, 50 boh trái phiếu kăn jing brơi. Kăn brơi lĕ mơ̆. Ñu hack điện thoại arăng gơ̆, ñu tải cái phần mềm ñu do thám dŏ thông tin arăng. Nhân quyền arăng, thông tin arăng ƀuh yơh. Arăng ăl yơh, arăng tố cáo yơh. Arăng lŏ brơi ôh. Snăn mơ̆ anai, ñu lăng ai mang tăm ƀiădah arăng hŏ. Liên Quốc mơ̆ hmâo pô dưi ôh. Yơh mơ̆. Snăn drơi ƀuh cực kỳ nguy hiểm kơ ñu. Sa mơnuih pô lăn ñu kăn ư. Dua nhân quyền anai, ñu lŏ lač đô năm 2099. 99 dih. 75 năm kơ dơi kơ ñu srăng thực thi. Si ñu srăng jing mơnuih ñu mă anai. Si srăng jing nhân quyền ñu mơ̆ hmâo cải thiện. Snăn anai arăng srăng nao hŏng tơlơi hlơr mơ̆. Arăng srăng nao hŏng vũ lực yơh. Tui si kâo ƀuh tơdah cái cách anai ñu trả lời, cái kiểu anai ñu ngă. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh. Mông anŭn kơ ñu ƀuh yơh. Leh msĕ si mông mă ƀuôn blang. Pao ñu ñiêk kơ mông mă, dŏng kơ đa, dŏng kơ đa, djai wơi, djai wơi. Mơ̆ lŏ hmâo pô čŏng dŏng ôh, ih mông mă leh. Snăn mơ̆ gơ̆ anai, ih mông mra mă Yuan anai, ñu mra rai. Jih nuk ñu leh. Ñu đaŏ lĕ ñu srăng kơdơ̆ng tơmĭn ñu ƀu huĭ kơ pô lĕ, ƀiă dah lĕ ñu ƀu dưi liên pô ôh. Djơ̆ lĕ. Snăn wa ñu tui. Bơni ih lu. Yua anŭn ta ƀuh mĕt wa ƀôn sang kơ tơlơi anai lĕ ñu pơmĭn lĕ ƀing Mi dih tổng thống Mi, pô phat kơđi ñu mĭn pơtơlŏ pơtâo ñu mĭn. Ƀu thâo mơduôn ôh ñu mĭn. Lĕ ƀing ñu mơsĕ mơ̆. Ñu hơdip nanao ñu lĕ ñu, ñu ƀu thâo ôh ñu tŭm đơi. Tŏ anai, tơlơi 99, 75 năm tŏ mơ̆ng hrơi anai hŏ. Truh pơ dih anai 75 năm ƀơi gah. Samơ̆ tơlơi anŭn lĕ arăng thâo, tơlơi hơdip arăng. Dah arăng mă bruă arăng thâo lĕ arăng yang hrơi, hmâo mông, anai yơh. Pơ ñu anai ƀuăn dăp dih tăm anai ñu ƀing ñu kiăng tơlŏ pơtâo hă, ñu anai ñu mĭn anŭn, ñu ƀu thâo djai dah ñu. Yua anŭn ta ƀuh ră anai lĕ kơnuk kơna čar tač rơngiao, lu čar mơkŏn arăng mưč tơ ñu. Anŭn arăng lĕ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam hlơi ñu. Ñu yua luật rừng hă, dah ñu yua luật rừng lĕ arăng thâo luật rừng. Anai luật rừng kăn jing luật rừng lĕ mơ̆. Ană ƀôn sang ƀrư̆ hrơi ƀrư̆ rin jai, kơnap jai. Laih dơ̆ng tơlơi ană ƀôn sang plơi pla pơtô jai, ƀu thâo đĭ pơyar dơ̆ng tah. Yua anŭn tui ta ƀuh tơlơi đaŏ ñu kăn ơ, tui ih ră ih ƀuh laih. Nhân quyền kăn ơ, yua hơget lĕ. Ñu huĭ tơdah ñu ơ. Ñu pô thâo mơ̆ lŏn ala ôh. Pă Hà Nội anai ƀu djơ̆ lŏn tơ ñu lĕ mơ̆. Tơdah ñu ơ hŏ. Thực thi anŭn, luật quyền anŭn, quốc tế anŭn. Laih dơ̆ng tuyên ngôn độc lập anŭn ñu kăn ơ kăn hmâo lĕ mơ̆. Tất cả mọi người sinh ra đều có tự do. Tơdah ñu ngă tơ rĭm čar, ta čar ta ñu čar ñu mơ̆. Pơ anŭn lŏn pơ Hà Nội anŭn ƀing dân tộc Hre, dân tộc Stang ƀing A Lưới. Arăng či mă lĕ abih anŭn. Jrai ta lĕ anŭn gah Tông Keng, Hà Nội. Lŏn Jrai anŭn mơ̆ đưm dih. Jăm ta mă kŭt mŏk kiăng ta anŭn Prăng kăng wai ta tŭ anŭn, ta lĕ ñu yua anŭn năm tỉnh anŭn. Năm tỉnh anŭn. Lĕ dơ̆ng Quảng Trị. Mơ̆ng anŭn Quảng Trị, mă mơ̆ng Quảng Trị truh pơ anai, bảy tỉnh jing. Mă mơ̆ng Quảng Trị jing. Anŭn tơlơi tơdah arăng mă tơ Quảng Trị anŭn lĕ jing arăng pơƀut hrŭt anai rê đôč yơh, tŭ hmâo hĭ năm tỉnh anŭn. Biă mă tơ Quảng Trị tơ bảy tỉnh ƀơi. Yua anŭn ñu ƀuh kơ tơlơi anai ñu huĭ tăm yơh. Ñu huĭ ƀuh lĕ ñu nao mơ̆ng djai yơh. Mơ̆ng ñu nao mơ̆ng djai lĕ ñu lĕ truh quốc tế pap tơ ñu yơh. Ƀu khĭn ngă tơ ñu, ƀôdah tơlơi kơmpŭ tơ ñu ñu mĭn. Anŭn kâo tơña ih dơ̆ng, tui ih ƀuh ră anai ñu ngă ƀơi anih Liên Hợp Quốc, laih dơ̆ng hăng tơlơi kơnuk kơna Đảng Cộng sản Việt Nam, tui ră anai lĕ tơdah tui ta ƀuh. Ñu ƀuăn, ñu kiăng mŭt hăng čar Mi. Ƀôdah ñu ƀu ngă, ñu ƀuăn tai hrơi anai ñu, Mi tŭ jum mơ̆n ñu. Mơnơ̆ng mơnuă ñu mơni pơnăp tui ih ƀuh. Ƀuh, snei wa ñu. Tơlơi anŭn lĕ drơi ƀuh yơh. Ka lač ôh dŏ tơlơi ñu pia truh kơ 2099, 75 năm hŏ. Drơi ƀuh mrâo anai hin, sĕ Yuan lĕ so sánh anŭn. Lăng laih ñu msĕ si dŏ ñu mă anăk Đêga čư̆ čhiăng drơi anŭn mă bruă kơ Arab Saudi ñu lŏng čĭ kơ anŭn. Arăng dưm ñu wơ̆t kơ tơlơi ñu mă krư̆. Ih pŭm ƀun yă anŭn jing, arăng dưm ñu tơlơi soh ñu luật CPC. Čĭ mơnuih. Ti tluôn msĕ si Myanmar. Laih anŭn, msĕ si drơi ƀuh anŭn Myanmar anai, ñu anai. Laih anŭn, anai čar sa, Bắc Triều Tiên anai. Dua boh čar ti tluôn anai ñu. Snăn, kơ tơlơi čĭ anai ñu pia vi phạm dŏ luật dŏ quốc tế anŭn ñu čĭ mơnuih anŭn lĕ. Quyền phụ nữ, quyền trẻ em đấy. Quyền trẻ em. Lợi dụng quyền trẻ em anai. Ñu čĭ mơnuih. Buôn bán người, arăng dưm ñu CPC. Lĕ dưm CPC arăng ƀuh yơh, ră anŭn ñu mơ̆ ư ôh. Tức là čang ñu lŏ brơi nao hŏng arăng. Arăng 14 nước ủng hộ ñu. Brơi ñu lŏ dưi nao mbĭt anŭn. Laih anŭn brơi ñu dôk ghế không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Si ngă ñu ngă. Tơtang jai ñu lŏ mă. 37 nhà báo độc lập, ƀơi 36 nhà báo độc lập. Snăn arăng truh ngày 26 tháng 6 arăng lŏng suaih yơh. Lá cờ ñu lĕ suôt đuaĭ yơh. Ñu ghế không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc. Klư̆ đuaĭ jing ghế. Đuaĭ yơh. Lŏ mâo ta. Anŭn yơh. Mrâo anai drơi ƀuh, msĕ si Võ Văn Thưởng ñu đề nghị Hoa Kỳ brơi hàng Việt Nam xâm nhập quốc tế thế giới ƀuh yơh. Snăn yơh, arăng lač kơ ñu, anăn jih jang tơlơi anăn si ngă, ñu čang arăng xóa bỏ hệ dŏ CPC. Snăn kơ dưi mŭt brơi Joe Biden, arăng lač mâo thâo, ƀu dưi. Ih ƀuh yơh. Snăn yơh jih tơlơi ñu ngă, Amrik ñu mâo mâo ư ôh, Amrik ñu djŏ hđeh ôh. Ih ƀuh yơh. Anăn ñu lač, jih jang tơlơi anăn, hrơi anai, cực kỳ nguy hiểm kơ ñu ƀă ñu. Djŏ ai măng ôh. Anăn yơh. Snăn anai, jih tơlơi ñu ngă, ñu čang lông lêñ, kâo tŭm lač leh. Ñu čang lông chọc, chọc giận, ñu pia chọc tức. Mi Prăng ñu đaŏ anăn, čar, ala čar rŏng lăn. Thâo hlăk, thâo lêñ ñu đaŏ. Mluk tơ ñu ñu lač. Mluk sĕ ñu anăn. Arăng mâo mluk kơ ñu ôh. Snăn anai jih jang tơlơi ñu ngă drơi ƀuh leh. Djŏ leh. Arăng srăng klư̆ ñu lĕ hlăm tơlơi ksung blah anăn tui. Djŏ leh. Yơh ngă, drơi thâo leh. Ih lăng lăng nik. Arăng dưm ñu ƀrư̆ hrơi ƀrư̆. Arăng ih muh ñu. Brư̆ hrơi dŏ klei ñu mơ̆, anŭn tăm arăng čang ih muh. Anŭn yơh. Ih ƀing pô lĕ kơ ñu mơnuih pô lăn, hmâo ñu lĕ hmâo pô lăn. Lĕ anŭn si ngă arăng dưm lĕ ñu luật CPC, adôk yua luật Magnitsky toàn cầu. Ih ƀuh yơh. Luật Magnitsky toàn cầu cấm vận hoàn toàn msĕ si ngă yơh. Prăk ih nă, prăk ih nộp ti čar Mi, anak čô ih dŏ tơ anŭn lăn ih arăng thu. Sang ih arăng mă, anak čô ih arăng suôt, kơ yua ih mơnuih Việt Nam. Prăk mah ih arăng đóng băng tài sản jih. Anŭn yơh. Msĕ drei ƀuh Nga dŭm gần 1.000 tỷ, ih ƀuh yơh. Tiền đô Nga mơ̆ djŏ biă, đóng băng mă prăk anŭn kơ brei kơ Ukraine, ta chết Ukraine. Hăng ih ngă arăng đóng băng lĕ arăng ba tơ dih. Ih blah, ih bi rai, ih bi mdjiê ană mơnuih. Ih ƀuh yơh. Nga sĭt thâo ngă. Anŭn yơh. Snăn mơ̆ Yuăn anai. Snăn yơh jih jang klei Yuăn ngă hrơi anai. Kơnhal tuč ñu nao hŏng klei hlơr mơ̆. Arăng lĕ klei blah ya ngă arăng dăp lĕ kơ ñu. Anŭn yơh. Dŏ ñu mơ̆ ư anŭn yơh, brei bi pŭ kơ mơnuih pô lăn si ñu thâo bi pŭ. Tơdah ñu công nhận Đêga jing mơnuih bản địa, msĕ si Yuăn lač giải thể đảng cộng sản luč yơh. Luč yơh. Đê hmâo čar, Nông hmâo čar, Kho hmâo čar, mdê mdê. Ñu yă čar ñu deh, ñu hmâo. Ñu hmâo. Ñu luč yơh, luč čar. Anŭn ñu mơnao. Ñu mơnao, arăng srăng lŏ dưm hơdră mkăn tơ̆ng kơ ñu. Kơpĭt yơh. Nao tuč si ngă, ñu nao klei hlơr. Nao klei mtuh. Ñu lač ñu ktang, ñu lač ñu hai ñu mơ̆ ktang. Ôh, jih mông leh, jih mông leh, djŏ leh. Nao mtuh. Ñu jih mông leh snăn kơ mĭn pul. Ok. Bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang Jrai New Free, mčih kơ tơlơi yet leh, mơ̆ng mơnit mông, mơ̆ng đung dơ̆ng, tơdah ƀing ih, ayŏng mơ̆, ayŏng adơi, ƀuôn sang. Ka pơtŭm nôm ƀôdah ƀôdah ôh rơkâo tơ ih bình luận lĕ kah pha lum mơnuih thâo, brơi grăp mơnit mông ayŏng adơi kơ mơi mơdah anai. Bơni abih bang. Snăn lač čăk lu.